Dumela Abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. Na le se le ikemiseditse ho ithuta Sesotho bana? Pele, na le hopola mantswe a phethang ka moraka. Kajeno. Hosane. Maobane. Jwale ha re ithute mantswe a matjha. Phethang ka moraka. Hona jwale. Ha morao. Bekeng e tlang. Hoseng hona. Thapameng ena. Bosiung bona. Ho lokile. Jwale ke lekgetlo la hao. Na o ka fumana phetolelo e nepahetseng. Na ke A, B, kapa C? A. O sebeditse hantle. Ye yona. Na o ka fumana phetolelo e nepahetseng. Na ke A, B, kapa C? C. O sebeditse hantle. Pele re qetela, ke nako ya polelwana ya letsatsi. Pheta ka moraka. Ke tla etsa mosebetsi wa ka wa sekolo hona jwale. Ke tla etsa mosebetsi wa ka wa sekolo ha morao. Ke tla etsa mosebetsi wa ka wa sekolo thapameng ena. Ke tla etsa mosebetsi wa ka wa sekolo bekeng e tlang. Wa bona ho bonolo. Ke nako ya ho bala le ho ngola. Na le na dibuka tsa lona bana? Ke hantle Abuti. Sala hantle. Salang hantle bana. Re tla le bona nakong e tlang. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Abuti. Re mo kgweding efe?